Bonsoir, bonsoir grande famille. Bon, leo tulitembelea Bukavu, leo tulishinda Sud Kivu, mu territoire ya Kabare, mu groupement ya Momosho. Njo kwenye leo nilitembelea, njo kwenye nilishinda leo. Nilishinda fasi kwa wanaita Sisi. Ile Sisi ni fasi kwenye ilikuwa fasi ya watu ya Farmakina. Huwa ni fasi ya watu ya Farmakina. Ni fasi kwenye zamani wakati ya Mobutu kulikuwa ka militaire ya kabambi sana ya bakomando. Kule njo kwenye nilitembelea mchana ya leo. Make ile Sisi iko en face na Nyangezi. Kwa watu pajue ile Sisi iko en face na Nyangezi. Make ile Sisi iko saa yenye iko nyuma ya Nyangezi paske Nyangezi iko deja Walungu, lakini pale kwenye nilishinda hako ni mugrupema ya Momosho. Pale Sisi ni mugrupema ya Momosho, ni mukartie Chidundu, Nilikutana kule bako na jenga ka ya kabambi, ka militaire ya kabambi ya basoda ya Rwanda. Haiko ba M23, hapana, ni basoda ya Rwanda, arme rwandaise. Njo yenye iko na jenga ka kabambi pale. Ba expert ba kujenga na basoda bako na sekirize pale, na kila kitu chote chibako unafanya pale ni basoda ya Rwanda, ni arme rwandaise. Njo benye bako pale. Haiko kusema kino ni M23 RD, aba ba M23 banachangana basoda ya Rwanda, hapana. Ni ba arme rwandaise njo yenye kuna jenga ile ka militaire pale. Bako napitisha maborne mu carrière yenye chef Savana Kahizi wa Momosho yenye iko na exploiter, et puis iko kila matiere, kila kitu iko natoka mule iko na kipeleka ni mu direction ya Rwanda. Maki bali basoda ya Rwanda bebako na sekirize pale, na madokima zote na mikanda yote bako nayo ni mikanda ya Rwanda. Haiko kusema kino maki bato sijidanganya kino ni M23 yenye iko na jenga ile ka militaire pale nani Momosho. Hapana, manake ni arme rwandaise, ni arme Rwanda, haiko M23. Bato wasijidanganye vile hata kidogo. Alors leo njo walishinda wako nashusha manjanja pale na mambao. Leo mercredi le 15 avril 2026. Ifo ba autorite sana sana ya Sud Kivu baangalie kile kitu chabo, baangalie ile fasi sana tena sana. Rwanda inatanza fani ni inatajenga ka militaire yabo pale. Bo batezi ijenga menyuma bataivalisha kinoni ya ba M23, meni arme Rwanda njo yenye kuna jenga pale, na bakuna shimika maborne. Ne sait jamais mission yabo na intention yabo iko nini, banapenda ile neo baikamate. Hatujue paske chefu nani Savana Kagizi mutu mwenye sana sana iko naenda kalala nani Rwanda, njoko iko naenda kalala, haiko nalala pale nani Momosho, iko nafanyaka enta anavuka anaenda Rwanda. Na ule shefu nani Savana Kagizi nikizani kuko makrime za mingi alishafanya pale, iko naua ba population, haiko napenda badirika na kushanje. Alors gouvernement kutokana na ile dossier yenye anaujisha ile fasi, Rwanda inaanza jenga deja ka militaire yabo pale. Hatutaongea vya mingi, me ba autorite mufuatilie hii kesi, muifuatilie, mutume batu ba verifie ile fasi mzuri, sino inchi yetu iko naenda polepole.
Ile njo kitu chenye nilikutana kwenye nilishinda leo pale Mumosho fasi kwa banaita sisi. Nawambia bie keno ni pale kulikuwa ka militaire à l'époque ya Muzaire. Ka militaire ya banani ya ba parakomando ilikuwa ka fasi ya batu ya Farmakina. Antuka ifo kukuwa makini sana, nchi yetu yuko natembea polepole, iko naenda polepole, iko naenda polepole. Goma tulisikia kuwa balipimaka deplacement na nima maborne. Alors hapa nako nani hapa Bukavu nako msikie vitu binaanza. Maana leo balishinda huko nashusha pale manjanja na mambao. Batu ya kujenga na batu wengine ba autorite na documents zebako nazo zilitoka Rwanda na basoda bako na sécuriser pale haiko ba M23, hapana, ni basoda ya Rwanda, ni arme ya Rwanda. Alors ni shida ya budongo, batu wengine wako ma distraction ya kuchunga mavote na kuchunga kama vitu gani me budongo na population yetu bako naendelea isha. Merci beaucoup. Hii message ukisikia kino itezi saidia inchi, utezi tumia mwanajua kama ni autorite mwenye ni patriot mwenye anapenda inchi, bajue namna gani ya kufuatilia hiki kitu. Merci beaucoup kwa kusambaza hii message. Ni wenu Komanda Bahati Eric. Merci.